Yaps, oke guys, selamat malam. Jadi hari ini aku mau bikin unboxing lagi. Aku dapat kiriman lagi. Aku tuh kemarin lagi suka banget sama tas wedge bag lah ya. Warnanya itu emang lagi suka yang warna-warna putih, terus transparan gitu. Sebelum itu kalian jangan lupa juga untuk like, share, and subscribe agar channel YouTube-nya Muhammad Zainal makin semakin maju. Oke baik guys, hari ini langsung aja kita mulai. Nah, oke guys, jadi ini aku udah beli di Shopee ya guys. Ini barangnya. Ini barangnya dari Kikci. Guys. Lucu ya. Ini guys, sebelum itu langsung kita buka aja isinya apa aja ya, pada penasaran. Oke, jadi nah ini waistbandnya yang warna putih hitam guys. Sudah oke guys, tetap ini ada juga dapat stiker tuh, stikernya lucu kan, dan stikernya lucu banget terus kamu harus bantu gitu dan taruh karena di sini kalian tulis guys. Ini sama banget lucu banget. Hijau lumut, ikatan jomblo, lucu dan imut. Hijau tomat, ikatan jomblo bermartabat. Siap, tuh kan. Lucu banget ya sih. Bisa kita pakai aja ya. Bagus ya. Bagus sih. Harus beli guys, itu lagi ada promo juga guys ya, Kikci official di Shopee. Terima kasih. Oke segitu ya, langsung aja kita guys. Jangan lupa juga untuk like, share, and subscribe agar channel Muhammad Zainal Mutakin berjalan dengan lancar. Jangan lupa di like, share, subscribe, tekan tombol lonceng kalau perlu, harus biar tahu pemberitahuan informasi selanjutnya. Thank you guys.